Nkatha ya ngavana wa Meru Priscilla Murungi ni akinyite kiri kiuthurano kia kurigita metho kiria gitite na mbere ntere cia Igoji kambini ya MOS. Nkatha uju akinyite kambini iu iria igeta na mbere mwanka Jumanne kenda kwona buria utungata bwitite na mbere mwankira nandi. Ajie nkuruki ya 70 ni baamukirite utungata kambini iu na bangi kathumba ni bonete utethio o bwa metho. Utethio bubu bumanitie kumania na ngwataniro ya ngavana wa Meru na cibitari ya metho ya Lion Sight First Eye Hospital na Team Pakaj Foundation. Narua turi aja Igoji MYS Center, twijite kuraitha baria bejire kwonwa metho, na tukwona antu babaingi mono bakuraithwa metho, na wethirwa wina thina e metho, ukathinjwa for free. Na kuri na team, Team Pakaj Foundation, niyo igusponsor this camp, amwe na Lions Hospital. Yeah, cibitari iria ya metho itagwa Lions, nibo bakuthithiria antu surgery narua. Kuma na baria ao bakuthiria ntuku ithatu inya uu, ga tukwenda kubwira babu buri nau uu nja, ukethirwa wina thina e kwona yonthe, wije uraithwe, nontu waraithwa wethirwa wina thina iji, ukomba kuthinjwa metho iria itagwa cataract, kana iria twitaga gucora metho, guti na marii kinya jariku. Tumekuja kutibu watu shida za macho na tunaendelea vizuri, lakini tungeomba kama vile Madam First Lady amesema, kama uko huko nyumbani na uko na shida za macho, tafadhali umekaribishwa. Tuko hapa mpaka Jumanne ndio tuweze kutibu wagonjwa wengi zaidi. Tunatibu wale watu wako na kile kinaitwa na Kimeru ama Kikuyu njereri ama cataract, lakini kuna shida zingine ndogo ndogo pia tunatibu. Kwa hivyo, usiseme kama una njereri ama una cataract huwezi kuja. Ni shida zote za macho, sababu mara nyingine hata mtu hajuangi kama ako na shida ya macho. Kwa hivyo, tungewakaribisha mtu yote aoni vizuri ama anafikiria anaweza kuwa na shida ya macho, akuje tuwaone. We are here in Meru County. We are hoping to do as many surgeries as possible. We are offering free eye cataract surgeries and pterygiums. We look forward to receiving as many patients as possible.